Ikwonekete yaka rais wa Kenya William Ruto na munini wawe Kithure Kindiki nende batalite mathabu ya siasa na kwona yaka Kawira Mwangaza akomba kulikia ntura ki mantu igi siasa nkuruki ya bunge bwa Meru. Untu bu kuringana na Kanyonyi Muntu ni butumite nende Kawira kinyocwa ni maabisa ba thirikari na kinya kwoneka yakomba kwithira icokanirira ki mantu igi ya siasa. Ritu nende ritumite kinya bunge kwirikana wiki gikaro kia mwanya kenda ucokanirira kanyua kwona mwerekera yu ni yuriku kwatwika Kawira Mwangaza akethira cokua ni thirikari ya William Ruto. Boniface Mwongera nakarite nthi kuturanira runo ruu, na uu nibuo mbica ikari. Nako karata ga siasa cia kaunti ya Meru ikagarukanite, ijumi ya athaki bamwe kwithirwa bakithura kandi ciao, bangi baciona na baruka nabo. Atiri, kiri nteto iria iti na mikiri, minga kana mirari kuma kiri Kanyoni Muntu wetu, icionanitue uria thirikari ya Rais William Samoei Ruto na munini wa Professor Kithure Kindiki bamwita kwithirwa baimureta na kumwika kamunyene gavana wa tene wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na kwithirwa baimwa mathaga kenda omba kwithirwa bacwira kura ndene ya kaunti ya Meru. Kuringana na Kanyoni Muntu uju wetu, uria urombete kethirwa nkimuugiria na uria uri akui na utongeria bunene bwa State House, nonanitie thirikari ya Ruto na Professor Kithure Kindiki bamwite kujukia mukondo juju, bakona uria ground ya bunge ndene ya kaunti ya Meru ithukangi na inya nkuruki, ngwataniro ya gavana wa tene bwana Peter Munya na seneta wa tene bwana Mithika Linturi rungu rwa Gachagua bamwite kwithirwa bakigarura Meru na kiugo kiao kia one term. Bishop Faith Kawira Mwangaza, uria kuringana na Kanyoni Muntu uju wetu utwire aria gwa kwithirwa akinenkerwa mathaga ja thirikari, kuria ona aruguririe kiama kiao kia MP ntuku ya Jumamosi ya kiumia kituri, na iriri kwithirwa agiakania kaende kaende kagwatene na tutam kiri spindi ya kabati kabati, ena wirigiro bwa igamba riu kethirwa rikiaruka na kwithirwa icokera gitine 2027. Na nandi gukarikite uu, kugarukana kwa mantu ikwirigi kwithirwa kwiriukia mantu bakuru ba gisiasa, baria ni gavana o karaja bi Faith Kawira Mwangaza na inya nkuruki abunge ba kaunti ya Meru, untu buria nabu kiri mucemanio jwa witho juria abunge ba kaunti ya Meru batindite rutere rwa Naivasha, na juria ukwirikana Professor Kithure Kindiki no kari ku bethirwa bemuraramikira na kwithirwa bemwira kureta gavana Kawira Mwangaza akairi kiri itinda ria gisiasa ndene ya kaunti ya Meru ikuthukangia mantu buru. Nkiripotera Ntoshero TV, kuma aja king'inang'inene kiria ki mucii Nairobi, mbita Boniface Mungera.